Timersortilluni isumaliortaatsikkut nukittussuseq timikkut nukittussutsitulli pisariaqartigisoq timersortartut aqutsisuisalu uani aallakaatitammi oqaluttuarissavaat. Isumaliortaatsikkulli nukittussuseq timersuut suna pineqarnersoq apeqqutaatillugu allanngorarsinnaavoq. Soorlu Issittormiut timersuutaanni. Pingaaruteqartorujuuvoq. Soorunami unamminermi pingaaruteqarnerpaavoq. Kisianni soorlu pinnguaannarnermi pingaaruteqarneri ilaanniippoq. Kisianni unammersuarnermi pisariaqavippoq psyke inissisimanissaa tassami portunerpaaffissat anguniaraanni. Sangusaarnermi. Ukua 1-imiit 30-mut. 1 sekundit ataaniittarpoq. Tassa taamaappoq ila taamaakkami qamuuna timikkut tarnikkullu nukittuusariaqarpoq sisorartartuussagaanni toppimi. Tassa pikkorinnerpaani taamatut angusaqarniassagaanni. Suloqarnermilu. Pingaaruteqartorujussuuvoq, taktikkitullu, teknikkitullu pingaaruteqartigu. Tassa timersornermi sumiluunniit tassa pingaaruteqartorujuuvoq aamma ingasammik immaqa badmintonimi ataasiakkaarluni marlukkaarluniluunniit allat unammillugit eqqissisimanissaq imaluunniit piareeqqanissaq taanna pingaartorujuuvoq. Meqqummik nakkartoqassagaluarpat qularnanngilaq tusaaneqassagaluartoq Issittormiut timersuutaanni portusuummut puisaasamik isimmitseriaqattaarnermi periartoqassamaaleraangat. Nipaarsaarluinnartoqarnissaa unamminermi aqutsisup piumasarisarpaa. Unammeqataasut perialernermi avataaniit akornusersorneqaratik eqqarsarluarsinnaaniassammata. 2018-imi Arctic Winter Gamesimi Toni Fisker Nuummeersoq bronzennappoq, 2 meter 69 centimeterimik portussusilik one foot high kickimi qamuuna piareersarluareerluni isimmikkamiuk. Piffissaqartaratta halvandet minut periarneq ataaseq. Taava tassani aallaqqaammut pingaaruteqartorujuusarpoq tukersinissami pukkinnerni piffissaq atorluarlugu iluamik tukernissaa tassami kukkunnginnissaq. Taava psyke tassani inissisimaneruvoq, trænernikuunitsinni atortagarput periuseq atuinnarnissaa. Kisianni taava portunerpaaffitsinni killikkaangatta, soorlu rekorditta nalaanut ajugaaniutivinneq aallartikkaangatta, tassani psyke allanngortarpoq soorlu eqqissisimanissaq, nipit tamaasa eqqarsaatiginagit periarnissaq kisimi, sekundit eqqarsaatiginaveersaarlugu pingaaruteqartorujuusarpoq. Assigiinngissutigilaarpara tassani psykep inisseqqaarnissaa periannginnermi. Timip immikkoortut assigiinngitsut aqulluarnissaat pisariaqartarneq taakkua qanoq eqqarsaatiginartarpa? Tassa tassani portuliartornitsinni, ikiliartornerani unammisut tassa eqqarsaatigilereertarparput kissaqqanissaq, timeq anniannginnissaa, perialiivikkut pisariaqarami teknikki eqqortut atornissaa taavalu soorlu sukataarpallaannginnissaq kisianni tukeriarneq assigiittussaagami pukkittunitut kisianni portuligaangat soorlu psyke inisseqqanngippat tamaarpallaaraanni soorlu tukerianaartoorsinnaammat taava tunnerlulluni. Taava pingaaruteqartorujuuvoq nukiit tamarmik maluginialaarlugit kissaqqareerluni tasisaareernikuulluni periannginnerup, ja, periannginnermi. Qanormi portugilersoortutut misiginarsinnaasarpa puiseeraq tappikani qutsissumi inissisimasoq isigilerlugu? Tassa taanna nalunartuaannarpoq, ilaa psykitsinni trænerneqarsinnaavoq periarnissaq qanoq portutigisumik killinnissaata tungaanut. Taava portunerpaaffissaq qaangeraanni soorlu nalunartarami qanoq iliussuunga taava tassami qanoq pitsanngoriassuunga. Tassani immaqa pingaarnerusarpoq, soorlu uagut træneraangatta ikioqatigiittarpunga, qaa, sapinngilat, ilaa imminnut oqaluutilaarluni, psyke ajatsilaarluni, sapinngisat sinnertilaarniarlugit. Taava nipaarukkaluarluniluunniit soorlu uanga Benti tusarnaartarpara oqarpoq, qaa, Sapinngilat. Ila imaluunniit arlaannik niusiaarlugu arlaannik oqaaseqarpat tassa tusarnaarniarsaralugu. Tassani pingaarutilerujuuvoq allaninngaanniit taperserneqarnissaq tassami portunerpaaffimmi pinissaanut. Unammeriaaseq alla teknikkimik pisariaqartitsilluinnartoq tassaavoq Alaskan high kick. Natermut tallip illuinnaanik ajaperluni puisaasaaqqamik isimmitseriartarneq. Bent Jakobsen Nuummeersoq uani assimi isigisarput 2016-imi unammeriaatsimi tassani Arctic Winter Gamesimi pissartanngorpoq 2 meter 23 centimeteri isimmikkamiuk. Taanna tassani allaanerussutigivaa teknikkit assigiinngitsupilussuugami, inummiit inummut assigiinnginnami. Taava teknikkit nalunarnerutillugit psykit allaanerusarnermut. Taava soorlu Bentilu uagut assigiinngissuteqaratta teknikkitsinni, ikioqatigiinniarsarisarpugut imannak takuniarsaralugu aappaa tassa una amigaatigineraa niuata aappaa qangattarpallaannginnersoq imaluunniit siaannginnersoq niua tassami. Taava immaqa tassani pingaarneruvoq aamma eqqissilluni periarnissaq sukataarpallaarani. Qanormi aamma natermut tunngangajalluni puiseraa qummut isigilerlugu qanoq eqqarsarnartarpa? Tassa portutinneri tamaasa soorlu inisseqqaarluni assaa portoq taamaannartarpoq. Taava taanna qaangerniarsarisariaqarpoq piareersarluni inissilluni nateq nati attuuariarlugu soorlu malugilaarlugu tassa qummukarnissamut eqqarsaatiginersaarlugu portutsinnikoq. Tassami. Piareersarneq atorluartarparput halvandet minutsi. Sapinngisamik halvandet minutsi tungaanut kisianni qanillivallaarnagu. Sivitsorpat periarnissaq atorunnaartinneqassagami. Illimmi psykiginniarlutit arlaatigut immikkut periuseqarpit, imaluunniit qanoq illit periuseqarpit? Maani træneraangat tassa uteqattaartarpagut portunerpaaffigut. Tassani taava ilaatigut sinnilaarlugu, misilittarlugu psyke qanoq inissisimassanersoq. Taava ikioqatigeerujoorluta immitsinnut tapersertarluta suna kukkunerlugu qanoq iliussanerluta, tassa maani trænertarpugut taama. Bente eqqaallattaasorujussuuvoq. Taamatut sungiusarnermi qanimut suleqateqarneq aamma soorluuna pingaaruteqarsimasoq. Suu, una uani inuit pinnguaataani soorlu individuel sportiunerugami pinnguaatit amerlanerit. Taava kisianni kisimiiginnarluni trænerluni qaffannissaq nalunartorujuugami, ajornarnerusarami. Taava Bentelu soorlu immitsinnut naligiilluta qaffakkiartornikorujuugatta, iluaqutigersuartarpara suli aamma. Psyke nukittorsarniarlugu ilissi sungiusaasutut qanoq suleriaaseqartarpisi? Uani Arctic Winter Gamesimi unammiartortussaatillugu katersuinnarni, sungiusarnerni qanoq sukataartitsisinnaasorpugut inuup killissaat tikinnialaarlugu, pisinnaasaat tikinnialaarlugu, unammilernermini qanoq periarnerit assigiinngitsut killissaat tikikkaangat taava eqqissisaaneq qanoq sungiusaasutut pingaarnerpaatittarpara, unammisartoq toqqissisimasumik piareersarnerani peqatiginissaa. Taavalu unammersuarnerup ingerlanerani aamma tassa meeqqanut tapersersuinissaq. Qanorluunniit pissangatigilerpat uanga pissanganera takutinneq ajorpara. Unammisup pissangalertissinnaanera sunnersinnaagakku. Sungiusaasutut eqqissisimasuunissaa aamma pingaaruteqarpoq. Qanoq illit ilikkartigisarpigit psykikkut qanoq sakkortutigisumik piumaffigisinnaallugit? Tassa ukua angutit inersimasut ukiorpaalunni unammiartortuaannartut, nalunngilakkut sumik killeqarnersut. Taama piareersarnerni unammilernerni aamma nalunneq ajorpakka sorlerni sumut killippat, nå, imatut immaqa siunnersuup pitsaanerussaaq, imatut siunnersuup pitsaanerussaaq. Ilaanni ukua unammissutit sakkortunerpaat ilaanni Airplane pileraangat Amerlanerpaat tassa eqillugit qanimut inuttut nalunngisariinnissaq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq uku timersuutit, timersuutit assigiinngitsut ingerlatagut inuttut imminut unammillerneq sakkortoorujussuugami. Unamminermi takuneqartaraluarpoq inuit allat ikioqatigiilluta imaattoq kisianni inuttut imminut unammineq sakkortoorujussuugami taamaammat toqqissisimasumik sungiusaasut tapersersuinissaq taanna pingaartittarpara. Sekunti ataaseq ataallugu ajugaasoq tullialu nikingatillugit sisunermi apuunnissap tungaanut isumaliorluarnissaq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Suu, tassa aamma, tassa taamatulli aasiit aamma soorunami apeqqutaalluni, aamma soorunami maani nalinginnarmik kuppertarpugut, aamma soorunami inuusuttunnguit meeqqat aamma tassuunartaatigut malunnartarput, pissangalereertarput, ilaa soorlu anaarusunnerulertarput, qujarusunnerulertarput, aamma uagut nalunngilarput aamma taamatut misigisaqareertarpugut. Timeq qamuuna arlaatigut qanoq ilillugu pineq pissangalernermi aamma allatut sulilertarami. Taamaakkami aamma tassa pingaaruteqartarpoq unammisaqattaartarnissaq, aamma unammiuartarnissaq. Tassa taanna soorlu illit oqaatigivat unammilernermi. Aap, tassani tassunga tungaanut piareersarneq aamma taanna pingaartorujussuuvoq. Aamma sungiusaasup tamakkua qanoq oqaluttuuttartussaavai, inuusuttuuppata meerarpalluunniit ilaa qanoq unammiffissap tungaanut. Taava oqariarutta immaqa imaat VM-ertoqalerpoq. Taava unammisartoq unammilerpoq. Taava tassani pingaarpoq paani misissorluarneqarnissaa. Tassamuna eqqartoratsigu soorlu oqaatigereeriga hundrededel sekundi eqqartortussaavugut ilaa. Taamaakkami paani misissoqqissaarneqartarpoq. Taavalu aqqusaarlugu. Aamma taamatut pisarami tamarmik. Aqqusaarlugu taava aqqutissaa tamarmik eqqartortarlugulu sukkoornissaq. Taava misissorujooraanni taava tassa imaat unammiffissaq piliivikkaangat tassa paanimiikkaanni ima aallarfissaq startimi tassaniikkaanni aamma tassani eqqissisimanissaq. Ilaa imaattarpoq amerlanerit makkua World Cupimi VM-imi unammisartut tassami tamarmik amerlanerit tamakku pikkorissut. Allaat imaaliortariaqartarput, tusarnaartarput. Soorlu nipilersuutinik tusarnaarujoortarput aallarnissamut tungaanut. Taavalu saniatigut sinnattuaqillutik imaat aqqutaa atuarniarsaralugu sequnngerlutik taava sisisuusaarlutik imminut iluminut qamuuna eqqarsaatigalugu una ajornartorsiut taasinnaasoq imaluunniit sakkortooq taanna eqqaamasassaq. Soorlu tamakkuarpassuit eqqaamaniartarpaat ilaasa aqqutaa tamaviat tassa imaat eqqaamaniarsarisarpaat. Tassa taamaakkamiun aqqutissaq taanna pingaarnerpaasarpoq eqqaamalluarnissaa. Taava soorunami aallaliivinnermi soorunami tamakku peertarpaat taavalu aamma sungiusaasoq takkuttarpoq aamma taava eqqissisarlugulu taamatut pillugu. Unammisartuutisi meeqqat inuusuttuaqqallu taamatut psykemikkut qamuuna nukittussutsimikkut inissilluarnissaa anguniarlugu ilissi qanoq suleriuseqartarpisi? Tassa imaat ukiorpassuit taamatut sungiusaarnermi ingammik meeqqanut aamma sungiusaasooreernikuullu, imaluunniit sungiusaasuullunga taamatut. Tassa maluginiakkamma annertunersaat ilagivaat aamma tupigilaartarpara aamma uanga nammineq. Soorlu ukiukkut imaluunniit sungiusarukkit, taava soorunami kukkussutigisartagaat imaat uteqattaalaartarlugit. Ima piumaffigineq ajorpakka ila una suli iluarsinngilaq una soorlu taamatut. Kisianni tassa uteqattaarujoorlugu. Taava nammineq takkuteriataartarpoq. Taava oqarfigaanni, haa, iluarsuuvoq, takusinnaaviuk, taava nuannaalertarput. Taavalu takulerlugu ila siuariartorlutik nammineq. Taava una soorlu Qallunaat Nunaanni DM-imi ilaasarpugut. Taava meeqqat tassa maluginiartakkakka ukua immaqa Norgemut sisorariarsimanngitsut misigisaqarfigisimanngisaat kisianni fjernsynikkut takusarsimavaat sisorartarfissuarmukarunik takugunik nuannisartorujussuullutik. Taakku sungiusaruni, taava uteraangatta malugisarpagut pikkorisseriarsimasut. Tassa soorlu sungiusaruloorsimallutik ila pisimasut. Tassa imaakkami meeraq nuannaalersimalluni, angusaqarsimalluni, imminut tatigilersimalluni, unammisarfissuarnut taama ittuniilersimalluni, uterunik taava soorlu imminut tatiginerulerlutik, sukkanerulertarnerat malunnartorujussuusarami. Soorlu tamakku oqaatigisartakkakka iluarsisassat tamakkua takkuttarami. Tassa nuannersorutaa taannartaa taamatut. Timersuut suloqarneq periataarsinnaanermik aamma pisariaqartitsiffiuvoq. Suloqqap sukkassusaa nunat tamalaat unammineranni uuttorneqartarpoq. Unamminermi suloqaq sukkanerpaamik ingerlasoq nalunaaqutap akunneranut 332 kilometerimut uuttorneqarnikuuvoq. Nunatsinni unammisoqartillugu suloqqat taama sukkatigineq ajoraluartut, taamaattoq ukiut kingulliit unammisartuut pikkorissiartorput, suloqaq sukkaneriartuinnartumik ingerlatittalerlugu. Tamannalu aamma isumaliortaatsikkut nukittunissamik pisariaqartitsivoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq tassami eqqarsaat eqqissitissallugit. Ila piumavallaaraanni aamma kukkunaarami. Aamma piumanngippallaarluni kukkunarluni. Taamaammat psyke inissilluarnissaa taanna pingaaruteqartoq. Aamma unamminerup ingerlanerani assigiinngitsunik pisoqartarpoq. Soorlu siuaqqalluni immaqa ajugaariaannaalluni. Ajugaasutut, ajugaareersutut misigilersuunnginnissaq eqqarsaatigalugu qanoq illit periuseqartarpit? Uanga ima duelit tamavimmik ataasiakkaartarpakka. Tullia eqqarsaatigiuaannarpara. Qanoq oqassaanga, siumugaa eqqarsarneq ajorpunga. Tassa maannakkorpiaq duel ingerlataara eqqarsaatigisarpara. Qanormi duelimi tassani arsap aallartinnerani iluatsinngitsoortoq ugguarneq sakkortuallaaqqunagu qanoq ilinnut aqunniartarpa? Tassa duel taanna naagaangat ingerlaannaq matuniarsarisarpara. Nassaqqinnagu, nassatarinagu. Nassatarigaanni ila ajortikkiartuaarsinnaavunga kamannarlunilu. Taamaammat puigupallanniarsarisarpara taktik malinniarsarisarpara. Arsamik aallartitsiliivinnermi duel aallartiliivissoq, qanoq periuseqarnissamut illit qanoq eqqarsaatitit ingerlasarpat? Eqqissisimaniarsariinnartarpoq ilaanni aqussinnaaneq ajorpoq. Ilaanni ila annilaanganeq ajugaarusussuseq taanna. Aqunneqarsinnaanngilaq kisianni ukiut ingerlaneranni ilikkarnikuuara eqqissitinniarsaralugu qarasaq. Ila eqqarsaatigigaanni 19-19 1-1 assigiikkamik. Ila taamatut eqqarsaatigaara. Taamaammat assigiitsinniarsariinnarlugu. Qanormi tassa guldi pillugu unamminermi taanna arlaleriarlutit misilittarnikuugat 2020 taakkulu eqqaat tikillugu allaat qanittuararsuarmi unammisarlusi. Unamminerup tamatumunnga killinnerani qanoq eqqarsaatitittarpat? Uha, assigiinneq ajorpoq imaani. Ila sapiissuseq amerlasuutigut tassani apeqqutaasarami. Ilaanni 2020-qqalluni ila kukkugaanni tassa isumaqarsinnaagami unammineq ajorsassallugu. Taamaammat tassa taamatunaasiit eqqissisimalluni ilaanni immaqa akeqqamik soorlu takutillugu overskudeqarluni. Taanna uanga atortorujussuusarpoq. Aamma immaqa mianersorpallaalertoqarsinnaavoq kukkunaveersaarnermi. Ilaana, ilaana. Qassissaamik isiginikuuara aamma taamatut. Kukkunaveersaarnermi ila arriippallaamik badmintonilerluni imaluunniit sapiissuseqarnani taanna aamma ajorsarnarpoq. Taamaammat balance taanna qeqqaniit nassaariniarsarisarpoq. Illit psykingikkumallutit qanoq psykit nukittutinniarlugu sungiusarnernik suleriaaseqartarpit? Ukiorpassuit psyke sullisiginikuuara, aallarteqqaarama ajorsarnerluttorujussuugama. Taava ukiorpassuit taamatut trænerit sungiusaasut assigiinngitsorpassuit aqqusaarlugit taakku ikiornikuugaannga soorunami. Kisianni taanna pingaarnerpaarpaat uannut duel kamp, unammineq agguataarlugu. Duelit tamavimmik matusarlugit piareeraangami puigoriarlugu tullia. Ila taava anguniagaq isigiinnartarlugu uku pereernikut immaqa isigivallaarnagit. Taanna pingaarnerpaasarpoq. Unammisartut pikkorinnerit nalunaaquttap akunnerpassuini sungiusartarput. Sungiusarneqartullu ilagisarpaat unamminerup pissanganarsinerani eqqarsaqqissaarnissaq. Tassa ukiuni kingullerni eqqumaffigineqalernikuuvoq psykinik qanoq sungiusaasoqarsinnaanersoq, taannalu aamma Timersoqatigiit Kattuffianni ingerlanneqartarpoq. Elite Sport Greenlandimilu aamma sungiusaasut katerisimaarnerat taanna eqqartorneqartarluni, taamaattumik aamma badmintonimi ingerlapparput. Tassanilu periutit assigiinngitsut atorneqartarput. Anguniakkallu pissanganerlu allaninngaanniillu sunnerneqarsinnaaneq eqqartorlugit eqqumaffigineqartarput unammisuninngaanniit. Sungiusariaatsit suut atorlugit taava psykigissartarpisigit? Tassa apeqqutaasarpoq suna pissangassutaanersoq imaluunniit nakkaaffiussinnaanersoq, inummit assigiinngitsorujussuusarami. Taamaattumik assigiinngitsunik ingerlariaaseqarsinnaavugut, makkua pissangallutik, pissangavallaarlutik kukkuseqattaartartut qanoq eqqissisarnissaannik oqaloqatigiittarpugut, kisianni aamma uagut sunniuteqarfigisinnaanngisatsinnik arlaannik sunniuteqapilussinnaasut aamma eqqartortarpagut eqqumaffiginissaat. Aamma piumavallaarneq aamma psykikkut aqunneqartussaammat, taanna qanoq aqunniartarpisigit? Tassa sungiusaanermi aamma nalinginnaasumik unammisoqartillugu tassa taakkua eqqumaffigaanni suliarineqarsinnaapput, siuarpallaarluni, eqqissivallaarluni imaluunniit piumavallaarluni kukkuseqattaarnerit qanoq tiguneqarsinnaasoq aamma eqqartorneqartarpoq. Tassa piffimmi ataasiakkaani pissangavallaarluni ajortarpoq, kisianni aamma pissanganngippallaarluni aamma taama ajoqutigineqarsinnaagami, taamaattumik pissanganeq naammattoq anguniarsaralugu eqqartorneqartarpoq sumerpiaaniinnersoq, taannalu inummiit inummut assigiinngitsorujuugami assigiinngitsutigut tigusariaasarpoq. Unamminermimi soorlu naligiittorujussuulluni nunatsinni pissartanngornissaq pillugu unammilluni soorlu 1919 imaluunniit 2020 tikinnerani, tassani psykimi eqqarsarluarnissaq eqqarsaatigalugu tamanna qanoq sungiusarneqarsinnaava? Tassa Jens Frederik aatsaannguaq oqarneratuut arsamit arsamut ingerlanissaq pingaartorujuuvoq, kisianni aamma unammisartut nalunnginnissaat qanoq pissangagaanni qanoq qisuariartarpat, qanoq eqqissisarsinnaavat, qanoq ingerlalluarnissaannik ikiorsinnaavat, taakkua inummiit inummut assigiinngitsorujussuusarput. Inuusuttuaqqat pissangasorujunngorlutik eqqissisarniarsarisarpagut, kisianni makkua inersimanerusut allatut tigusariaasarput, nalunnginnamikku qanoq iliorunik ajunnginnerunersut, taamaattumik allatut immaqa taktikkimuunerusut taakkua aqussinnaasarpagut imaluunniit ikiorlugit. Sungiusaasup unammisartullu imminnut ilisarisimaqatigiinnera qanoq pingaaruteqartigiva aqunniassagaanni unammisartut qanoq sakkortutigisumik piumasaqarfigisinnaallugu? Tassa pingaartorujuuvoq, kukkulluni tigugaanni ajortumik inerneqarsinnaagami, taamaattumik unammisartullu sungiusaasutullu imminnut imaluunniit unammisartoqatigiit aamma imminnut qanoq nalunngitsiginersut apeqqutaasorujussuusarpoq unamminerup inerneqarnissaanut, taamaattumik imminut siumut isumaqatigereerluni massakkut imaaliorutta imannak qisuariassuunga imaluunniit inuit ilaat oqartarput uanga oqaluuffigineqarusunngilanga, annikinnerulaamik oqaluutissuarmik imaluunniit allat oqartarput assorujuk ikiussuarmik oqaluutillugu. Tassa inummiit inummut assigiinngitsorujussuusarput. Aamma oqaatsitigut atussanerlugit aamma eqqarsaatigilluagassaassaaq. Tassa oqaatsit assigiinngitsut, inunnut assigiinngitsunut isumaqartaramik. Paatsooqatigiinnikkut aamma ajortumik inerneqarsinnaagami aamma taakkua eqqumaffigigaanni ilikkarnartarput, aamma uanga sungiusaasutut taanna misiginikuuara ikiornasoralugit ajortumik tiguneqartut imaluunniit oqaluppallaarluni imaluunniit oqalunngippallaarluni tassa. Ukiuni makkunani unammisartugut psykemikkut qanoq nukittutigippat nunanut allanut unammisartuutigut eqqarsaatigissagutsigit? Tassa nunanut allanut unammisaqattaariaramik ilikkariartorpaa hallit assigiinngitsut unammiffigalugit, kisianni aamma inuit allat assigiinngitsut unammisaqattaarlugit sungiusaasorpullu Rune Svenningsen ilagalugu taakkua aamma eqqartortarpaat unamminnginnermini unamminerullu ingerlanerani aamma pingaarnerpaajuvoq immaqa unamminerup kingorna unamminerup kingorna qiviarlugu qanoq ingerlasimanersoq oqaluuserissallugu, taamaattumik nukittoriartorpoq aamma taassuma tungaatigut.